Dir wëllt Sushi selwer maachen? Wéi eng Produite braucht Dir dofir? A wou fënnt een se? Mir hunn 8 Buttiker am Land ofgeklappert. A mir weisen Iech an dëser Sendung d'Basisproduiten. A wou Dir se kritt. Hallo, ech sinn d'Joanne. An ech sinn d'Blanche. A lass! A lass! Fir Sushi kënne selwer ze maachen, braucht Dir grondsätzlech 8 Basisproduiten. Sushi-Räis, Räisesseg, Nori-Blieder, Wasabi. Eng Bambusmatt, Sojazooss, Ingwer a Stäbercher. Sou, a wou fanne mer da lo déi 8 Basisproduiten? Ma d'Blanche an ech, mir waren a 6 Geschäfter an hu mol gekuckt, wat déi do sou an de Rayon stoen hunn. Fir d'éischt war ech am Naturata um Belval. Do ass tiptop mam Parking an et huet och een eenzege Rayon wou der alleguerten d'Produite fannt. Hei hutt der de Sushi-Räis, 500 Gramm, de Räisesseg, 250 Milliliter, 10 Nori-Blieder, de Wasabi am Pudder, wat tiptop ass, dat ass nämlech besser wéi an engem Tube, d'Sojazooss an hei hutt der den Ingwer, 50 Gramm ouni déi ganz Flëssegkeet. An dat Ganzt, déi 6 Produiten, fir 29,14 Euro. Ech war am Provençal, wou ee mëttlerweil och kann als private Client akafe goen. De Sushi-Räis am ee Kilo, Räisesseg 500 Milliliter, Nori-Blieder 10 Stéck, Wasabi-Pulver, wat ganz wichteg ass, eng Rull mat, Sojazooss 150 Milliliter, Ingwer am 170 Gramm an e ganze Pak Stäbercher, déi ginn duer fir e ganzt Joer. Dat kascht Provençal fir 23,30 Euro. Fir d'nächst war ech dunn am Auchan, mam Parking ass tiptop, de Rayon hunn ech och gutt fonnt, mee wéi ech du virum Rayon stoung, dat war e bëssi Kuddelmuddel, also et ass relativ vill do. Trotzdeem hunn ech der elo 7 vun den 8 Produite fonnt. Hei hu mer dann de Sushi-Räis, 500 Gramm, de Räisesseg am 355 Milliliter, 10 Nori-Blieder, de Wasabi, dës Kéier an enger Past, 43 Gramm, eng Rull mat Sojazooss am 150 Milliliter an zum Schluss den Ingwer mat 60 Gramm, wann een d'Flëssegkeet ewech huet. An déi 7 Produiten hu mer dann am Auchan fir 20,92 Euro. Den nächste Supermarché war den Delhaize zu Alzeng. Et brauch een net laang ze sichen am Rayon, et steet alles beieneen. Sushi Räis um 500 Gramm, Räisesseg 150 Milliliter, Noriblieder sinn der just 5 Stéck dran, kann een och en zweete Pak derbäi kafen. Wasabi Paste haten se leider kee Pulver, eng Rull mat Sojazooss 150 Milliliter an den Ingwer am 190 Gramm. Stäbercher haten se leider keng an dat ganzt dat war fir 19,71 Euro. Ok. Mäi leschte Buttek, dat war de Cactus zu Esch. Parking tiptop an och de Rayon ass einfach ze fannen an ass alles iwwersiichtlech. Ech hunn 7 Produite fonnt, de Sushi-Räis 500 Gramm, de Räisesseg 140 Milliliter, d'Nori-Blieder, do sinn der just 5 dran, dofir hu mer awer de Wasabi am Pudder 20 Gramm, eng Rull mat Sojazooss a 140 Milliliter an den Ingwer 110 Gramm ouni d'Flëssegkeet. Dat wat feelt sinn dës Stäbcher, do muss een alt nees en zousätzleches kafen, mee déi 7 Produiten hei fënnt een fir 19,67 Euro. Als leschte Buttek war ech am Cora zu Féiz. De Rayon fënnt een och ganz gutt an si haten och alleguerten 8 Produiten, Sushi Räis am ee Kilo, Räisesseg 150 Milliliter, Noriblieder dës Kéier 10 Stéck, Wasabi Paste, leider keen Pudder, eng Rull mat sinn 250 Milliliter Sojazooss, den Ingwer am 110 Gramm a Stäbercher och an dat Ganzt fir 17,59. Nach eng Kéier ons 6 Supermarchéen am Iwwerbléck, vum deiersten op de bëllegsten, den Naturata mat 29,14 Euro, d'Provençale mat 23,30 Euro, den Auchan mat 20,92 Euro. Den Delhaize mat 19,71 Euro, de Cactus mat 19,77 Euro 67 an de Cora mat 17,59 Euro. Wou fanne mer da lo all déi 8 Sushi-Produiten, déi mer brauchen? Net am Naturata, do waren der just 6. Am Auchan 7, am Delhaize och just 7 an am Cactus 7. De Cora war fir eis am Fong de bëllegsten, de Räis am 500 Gramm, mee de Wasabi, deen ass just an der Past, net am Pulver. Also am Fong deen doten fir eis dee bëllegsten an fënnt een alles. Voilà, mir hoffen de Video huet iech gefall a war hëllefräich. Weider Infoen fannt der an der Infobox. Wann der nach Froen hutt, schreift se ons ganz gären an d'Kommentarer. A ganz wichteg, hei ënnen de Knäppche fir eis z'abonéieren. Bis demnächst! Adi!